Bonjour, je m'appelle Gérard Noël Guigues. J'ai repris le nom de ma maman, que j'avais porté jusqu'à l'âge de 2 ans et demi, et je laisse tomber le nom de mon papa parce que je n'aimerais pas qu'on me contacte trop facilement. Je tiens à garder ma vie privée. J'étais professeur d'anglais et j'ai développé mes talents. Je suis celui qui a toujours le chaud et réconfortant soleil dans le cœur et dans la tête. C'est moi, le poète, chanteur, a cappella. Je cherche des musiciens pour mettre sur mes poèmes. Voilà. Le dernier, en date de vendredi 10 avril. C'est qu'il bosse. Je suis le boss de ma vie. J'ai toujours été boss de ma vie. Même quand dans ma vie, on m'a mis des bâtons dans les roues. Je m'en fous aujourd'hui, comme Edith, je ne regrette rien, non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal, etc. Comme l'ont chanté presque tous les anglophones, de Sinatra à Elvis, de Dion à Minelli. I did it my way. And regrets, I have a few, but too few to mention. Je suis le boss de ma vie, je suis libre dans ma tête. De chaque jour, je fais une fête. Je suis le boss de ma vie, même si maman et moi, on nous a mis dans 2 prisons. Je suis le boss de ma vie, maman, je te le promets, je vais nous sortir de là. Je suis le boss de ma vie, aucun mur n'est plus fort que mon imagination. Je suis le boss de ma vie, maman, je te le promets, je nous sortirai de ces prisons, de ces mouroirs. Je suis le boss de ma vie, en plus, ces prisons, c'est nous qui les payons. Je suis le boss de ma vie, je te le promets, maman, je ferai tout pour qu'un jour, ils nous remboursent, peut-être même qu'ils nous donneront des millions. Je suis le boss de ma vie, maman, nous nous retrouverons pour à nouveau vivre ensemble. Je suis le boss de ma vie, non, non, et nous, ce n'est pas dans 2 mouroirs que nous crèverons comme on nous l'a prédit. Je suis le boss de ma vie, je prie les cieux, je prie la mère de Dieu. Je suis le boss de ma vie, à qui je souris, et elle, enfin, tous les jours me sourit. Je suis le boss de ma vie, je crois en mon avenir, à 66 berges. J'y crois dur comme fer, que je rencontrerai à n'importe où sur la terre encore un grand amour qui me donnera 1 ou 2 ou peut-être 3 enfants à gâter, à aimer. Je suis le boss de ma vie. Voilà, ma chanson est finie. Croyez-vous quand on a l'amour et l'amitié, on n'a besoin de pas grand-chose, parce que si un jour on est dans la dèche, les amis sont là, et nous on est là pour les amis. Henri Tachant, qui était un rebelle, il est mort il y a 3 ans, Henri Tachant, a été beaucoup aidé par Jacques Brel, il connaissait Brassens, regardez sa biographie sur YouTube ou sur un autre réseau, et il a chanté Entre l'amour et l'amitié. Je trouve que c'est la plus belle chanson du monde. Entre l'amour et l'amitié, il n'y a qu'un lit de différence, un simple pajot impulsé, où 2 animaux se dépensent. Et quand s'installe la tendresse entre nos corps qui s'apprivoisent, que platoniquement je caresse de mes yeux ta bouche framboise, alors l'amour et l'amitié, n'est-ce pas la même romance? Entre l'amour et l'amitié, dites-moi donc la différence. Je t'aime, mon amour, mon petit, je t'aime, mon amour, mon ami. Entre l'amour et l'amitié, ils ont barbelé des frontières.
nos sentiments étiquetés. Et si l'on aime trop sa mère, ou bien son pote, ou bien son chien, il paraît qu'on est dans nos troubles, qu'on est cliniquement freudien, ou averti, ou agent double, alors que l'amour et l'amitié ont la même gueule d'innocence. Entre l'amour et l'amitié, dites-moi donc la différence. Je t'aime, mon amour, mon petit. Je t'aime, mon amour, mon ami. Entre l'amour et l'amitié, la pudeur a forgé sa chaîne à la barbe du monde entier et de ses gros rires gras de haine. Bon an, mal an, les deux compagnes se dédoublent bien, s'entremêlent, comme sur la haute montagne, le ciel et la neige éternelle. Entre l'amour et l'amitié se cache un petit bout d'enfance. Entre l'amour et l'amitié, il n'y a qu'un lit de différence. Je t'aime, mon amour, mon petit. Je t'aime, mon amour, mon ami. Ça vous a plu? Je continue. Je suis le petit-fils de 4 pauvres paysans, très pauvres. Ils sont tous français. Du côté de ma maman, c'était dans les Hautes-Alpes, à Puy-Saint-Vincent, qui, il y a quelques années, a été désigné comme a gagné le prix de la station la plus écologique de France. De côté de mon papa, il y avait Pépé Léon et Mémé Anna. Il n'avait qu'un fils unique. Comme moi, je suis fils unique. Je dis parfois un fils unique, parce que j'ai été traité de façon unique. Je vous expliquerai ça une prochaine fois. Donc, j'aime beaucoup Jean Ferrat, et il a chanté une chanson qui s'appelle Ma France. Je me souviens pas tellement de l'air, je vais essayer de la chanter quand même. De plaines en forêt, de vallons en collines, du printemps qui va naître à tes mortes saisons, de ce que j'ai vécu à ce que j'imagine, je n'en finirai pas d'écrire ta chanson. Ma France, au grand soleil d'été qui courbe la Provence, déjeuner de Bretagne aux bruyères d'Ardèche, quelque chose dans l'air a cette transparence, et ce goût du bonheur qui rend ma lèvre sèche. Ma France, cet air de liberté au-delà des frontières, aux peuples étrangers qui donnaient le vertige, et dont vous usurpez aujourd'hui le prestige. Elle répond toujours du nom de Robespierre, ma France, celle du vieil Hugo tenant de son exil, des enfants de 5 ans travaillant dans les mines, celle qui construisait de ses mains vos usines, celle dont Monsieur Thiers a dit qu'on la fusille, ma France. Picasso tient le monde au bout de sa palette, des lèvres des huards s'envolent des colombes, ils n'en finissent pas, tes artistes prophètes, de dire qu'il est temps que le malheur succombe. Ma France, leurs voix se multiplient à n'en plus faire qu'une, celle qui paie toujours vos crimes, vos erreurs, en remplissant l'histoire et ses fausses communes, que je chante à jamais celle des travailleurs. Ma France, celle qui ne possède en or que ses nuits blanches, pour la lutte obstinée de ce temps quotidien, du journal que l'on vend le matin d'un dimanche, à l'affiche qu'on colle au mur du lendemain.
ma France. Qu'elle monte des mines, descende des collines, celle qui chante en moi, ma belle, la rebelle. Elle tient l'avenir serré dans ses mains fines, celle de 36 à 168 chandelles, ma France. J'aime beaucoup Jean Ferrat parce que c'était un vrai communiste, pas un stalinien, non. D'ailleurs, quand Georges Marchais a déclaré le bilan de l'Union soviétique est globalement positif, eh ben Jean Ferrat a fait une chanson qui s'appelle Le Bilan, dans laquelle il critiquait le Parti communiste français et l'Union soviétique, etc. Eh ben, le Parti communiste de ce cher enfoiré de Georges Marchais a dit eh ben, qu'il le mettait dehors du Parti communiste. Pendant 10 ans, Jean Ferrat a pu écrire de chansons. Mais il en a retrouvé d'autres après. Voilà. Regardez, si vous voulez, le documentaire, le reportage, pas un reportage, un documentaire sur la vie de Jean Ferrat, qui a été, comment dire, qui a été fait par France 3. C'est très intéressant. Alors, j'ai gagné un prix de poésie. Ah ouais. Oh, pas un grand prix de poésie, c'était organisé par l'aumônier de l'hôpital psychiatrique où on m'a mis parce que il voulait avoir quelqu'un de plus pour gagner des sous. Alors que je n'avais rien fait, que j'étais dans la rue pieds nus pour rentrer chez moi parce que j'avais été agressé. Je vous raconterai ça une autre fois. Donc moi, les pompiers m'ont kidnappé et ils m'ont mis à Sainte-Marie. Bon, alors voilà, j'écrivais des poèmes donc à Sainte-Marie et le 14 octobre, il y a une jeune femme qui m'a demandé de lui faire un poème. Elle avait un copain qui s'appelle Hassen et elle l'appelait Chou. Alors voilà, le poème avec lequel j'ai gagné. J'en ai écrit 350 dernièrement et j'en ai encore 350 qui m'attendent dans une tablette ardoise de la poste que j'aimerais bien récupérer. Ça s'appelle Chou et son copain Hassen. Donc, Chou, tu m'assènes des coups d'amour, des coups de je t'aime. Chou, tu m'assènes tout en chou de bout en bout. Chou, tu m'assènes des coups d'amour, des coups de je t'aime. Et Chou, mon chéri, qu'est-ce que je t'aime. Sais-tu seulement comme je t'aime, comme tu me mens, de jour en nuit, de nuit en jour. Chou, tu m'assènes des coups d'amour, des coups de je t'aime, et qu'est-ce que je t'aime, qu'est-ce que je t'aime. Chou chéri, mon chou préféré, meilleur que tous les choux à la crème. Chou, tu m'assènes des coups d'amour, des coups de je t'aime, et qu'est-ce que je t'aime. Voilà. Bien. Ah, revenons à Jean Ferrat. J'ai chanté cette chanson lors de la fête de la musique il y a une vingtaine d'années, devant une petite centaine de personnes. Il y avait un groupe qui était là et j'ai demandé si je pouvais chanter. Ils m'ont dit oui. Ça leur a tellement plu qu'ils m'ont donné une affiche qu'ils ont signée en disant on espère se revoir. Et cette chanson, je l'ai chantée à la crémation de mon oncle. Et voilà, la montagne, c'était après des années de la guerre, les gens quittaient la montagne parce qu'il n'y avait rien. Regardez Belle et Sébastien en version originale, celle où il y a Mehdi le fils de, j'ai plus son nom sur le bout de la langue. Bon bref, sa mère a fait les films de Belle et Sébastien. C'était très pauvre, ça montrera un peu comment c'était. C'est un peu comme Heidi. Voilà, la montagne de Jean Ferrat. Ils quittent le pays pour s'en aller gagner leur vie, loin de la terre où ils sont nés. Depuis longtemps, ils en rêvaient de la vie et du secret du formica et du ciné. Les vieux, ça n'était pas original quand ils essuyaient machinal
d'un revers de manche les lèvres, mais ils savaient tous à propos, tuer la caille ou le perdreau, et manger la tome de chèvre. Vous connaissez le refrain. Pourtant, que la montagne est belle, comment peut-on s'imaginer, en voyant un vol d'hirondelles, que l'automne vient d'arriver. Avec leurs mains dessus leur tête, ils avaient monté des murettes en haut de la colline. Qu'importe les jours, les années, ils avaient tous l'âme bien née, noueuse comme un pied de vigne. Ah, les vignes, elles courent dans la forêt, le vin ne sera plus tiré. Ah, c'était une horrible piquette, mais ils vous faisaient des centenaires à ne plus que savoir en faire, s'il ne vous tournait pas la tête. Pourtant, avec moi, que la montagne est belle, comment peut-on s'imaginer, en voyant un vol d'hirondelles, que l'automne vient d'arriver, deux chèvres et puis quelques moutons, une année bonne et l'autre non, et sans vacances et sans sortie. Ah, les filles veulent aller au bal, il n'y a rien de plus normal que de vouloir vivre sa vie. Ah, ah. Et là, il se met en colère, et il ne pouvait pas chanter fort parce qu'il avait qu'un seul poumon. Moi, j'en ai deux. Alors voilà, les filles veulent aller au bal, il n'y a rien de plus normal que de vouloir vivre sa vie. Ah, leur vie, ils seront flics ou fonctionnaires, de quoi attendre sans s'en faire, que l'heure de la retraite sonne. Il faut savoir ce que l'on aime et rentrer dans son HLM, manger du poulet aux hormones. Pourtant, que la montagne est belle, comment peut-on s'imaginer, en voyant un vol d'hirondelles, que l'automne vient d'arriver. Ça vous a plu, j'espère? Bon. Tiens, un petit poème que j'ai écrit le vendredi 24 octobre de l'année dernière, en 2025 donc, de 6h14 à 6h21. Je note. Ça m'amuse. Hugues Aufray. Hugues Aufray? Aufray de qui? Aufray de la princesse de Monaco, Stéphanie? Stéphanie de Monaco? À Monaco, il y a beaucoup de tacos ou de tacos. J'écosse en Écosse, les petits pois, c'est pas bon. Bon, les bonbons à la réglisse, enfin, que mieux ça glisse, puisque c'est lisse, la réglisse, lisse. Moi, pour de la réglisse, je crie bis, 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 et même terre, terre, terre. Ah, Thalassa, qu'est-ce que je l'aime, ma terre, moi qui suis sagittaire avant de se servir. Et aussitôt je vire de bord avant que ça ne déborde. Quel désordre. Allons, allons, remue tout ça dans l'ordre. Moi, j'ai joué au PMU, sans même avoir bu. Et j'ai touché une quinte de tout. Dans la quintée, dans le désordre, non. Je veux pas que tu me mordes, même dans le désordre. Arrête donc de mettre le désordre dans ma vie, que j'aime, à la folie. Oui, je l'aime comme Serge Lama, cet animal de vie. Je l'aime à la folie, je l'aime à la folie. Je l'aime à la folie, je l'aime à la folie. Je l'aime à la folie, ma vie. Ah, encore un petit truc. Belle blonde. J'ai écrit ça le 8 février 2025. Ça fait plus d'un an. Belle blonde. Belle blonde, quand tu m'as demandé si vite si je voulais t'épouser, belle blonde, je me suis senti flatté. Mais mon cœur était pris. Belle blonde, il était pris par une étudiante en médecine. Belle blonde, ce n'était pas raisonnable, mais le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas. Belle blonde, j'étais pris par cette Athéna qui n'était pas pour moi. Belle blonde, cette Athéna de Nice. Belle blonde, même si l'amour n'a pas d'âge, 40 ans de différence, vous serez d'accord, c'est trop.
Belle blonde, mon cœur d'artichaut, avant de revenir à toi, s'est pris de Magali, Audrey et Cassandra, mais toutes les trois ont disparu. J'étais heureux d'être amoureux, parce que ça fait du bien d'être amoureux. Belle blonde, Cupidon me dit que c'est de toi que je suis amoureux. Belle blonde, je ne pourrais t'oublier, puisqu'amicalement tu m'écrivais. Belle blonde, tu partageais mon combat, me soutenais, m'encourageais. Belle blonde, la plus belle blonde à mes yeux du monde. Belle blonde, je n'ai pas besoin de fermer les yeux pour te voir. Belle blonde, envoie-moi vite, s'il te plaît, une photo de toi. Cette photo me sera si précieuse que je saurais bien la cacher, cette photo de toi. Belle blonde, Muriel, viens me rendre visite, je t'écrirai 4 ou 5 poèmes, et j'ai 2 gentils cadeaux pour toi. Laisse-moi t'embrasser, je crois que je suis comme toi. Notre amour nous unit, viens vite, je t'attends, je suis heureux quand je pense à toi. Je suis heureux car je sais que tu viendras. En fait, Muriel, elle m'a donc fait une déclaration, elle m'a dit « Oh, je veux t'épouser » ou quelque chose comme ça. Et puis après, elle m'a dit que c'était pour rigoler. On en rigole ensemble. Ah, j'écris des poèmes. Je suis en maison de retraite, j'espère pas y rester longtemps. Et j'écris des textes avec les déjeuners et les menus. Voilà par exemple celui du 1er avril 2026. Aujourd'hui, en ce 1er avril 2026, faisons des farces pas imbéciles. Pour le déjeuner du midi, aux feuillantines, nous aurons des terrines. Divines, de légumes. Avec sa discrète recette, pas pour longtemps secrète de vinaigrette, absolument pas aigrelette, suivi comme plat principal d'un optimal régal de couscous merguez foulé. Mais, c'est-il pas bon et beau, tout ça? Suivent les éternels sempiternels bons morceaux de frometon. Enfin, comme dessert, mon coco, mon très très cher poteau, comme dessert, pour toutes les mémères et tous les pépères, du phare aux abricots secs. Mon coco, mon très cher poteau. J'avais sauté une ligne. Pour le goûter est prévue une spécialité traditionnelle façon grand-maman, suivant l'inspiration de Lionel le Bel, toujours désespérément sans belle. Eh oui, il préfère être avec ses 3 petits animaux, une belle chatte et 2 bichons maltais. Donc il est toujours sans belle. Il vaut mieux être, je suis d'accord avec lui, seul que mal accompagné. Enfin, j'ai pris pour que lui trouve quelqu'un quand même. Avec tout ça, il y a vraiment de quoi arriver au 7e ciel. Couleur, arc-en-ciel. Allez, une petite chanson. J'aime beaucoup Maxime Le Forestier. Est-ce que vous allez de temps en temps à un cabaret pour écouter un artiste et pour manger aussi? Alors, dans les années 70, Maxime Le Forestier a fait cette chanson qui s'appelle Le steak. Si le steak qui te résiste est meilleur que mes chansons tristes, si tu es venu pour lui, faudrait pas que je t'empêche de digérer ta viande fraîche au prix où ça se paye ici. Fais de boules de pain pareilles, mets-les-toi dans les oreilles, fais comme si j'étais pas là. Je chante pas pour toi. Si la fille qui te cajole est plus gaie que mes chansons drôles, allez mets-toi bien à l'aise. Je vois ta main qui s'occupe, qui s'insinue sous sa jupe. C'est pas si souvent qu'on baise. Fais debout de pain pareil, mets-les-toi dans les oreilles. Fais comme si j'étais pas là, je ne chante pas pour toi. Si les banquettes moelleuses sont meilleures que mes berceuses,
Je te vois déjà, tu dors, que tu bouffes ou que tu manges, faudrait pas que je te dérange, et je vais chanter moins fort. Fais debout de pain pareil, mets-les-toi dans les oreilles, fais comme si j'étais pas là, je ne chante pas pour toi. Si tu es seul qui écoute, si tu viens et si tu goûtes, les chansons, la chanson pour ce qu'elle est, 4 rimes maladroites que l'on trouve ou que l'on rate, mais qui forment des couplets. Alors ouvre tes oreilles, je te chanterai des merveilles, c'est pour toi que je suis là, et je chanterai pour toi. Tiens, une chanson, j'ai pas la musique puisque je suis pas musicien, s'appelle Gente d'âme, du 18 décembre de 2025. Gente d'âme, je me ferai beau à t'en crever les yeux, gente d'âme. Je poserai sur ta bouche l'effluve d'un baiser, gente d'âme. J'effleurerai tout ton corps pour faire vibrer ton cœur, gente d'âme. Je me ferai sauvagement sage pour t'étourdir de mon amour, gente d'âme. J'irai briser toutes tes peines pour soulager ton âme, gente d'âme. Je me changerai en roi, afin que tu possèdes mon royaume. Je t'aimerai tendrement plus qu'à la folie, mais si, mais oui, gente d'âme. Je vaincrai tous tes tracas, tous tes ennuis du matin au soir, pour que tu n'aies que du bonheur à boire, gente d'âme. Je te toucherai avec tant de tendresse, tant de subtiles caresses, que tu n'auras plus jamais de détresse, gente d'âme. Je me ferai diable, serai formidable, pour te prouver tout l'amour que j'ai pour toi et dont je suis capable, gente d'âme. Je rêve que ma complainte, qui n'est pas feinte, te touchera au cœur, gente d'âme. Je me ferai beau à t'en crever les yeux, gente d'âme. Je poserai sur ta bouche l'effluve d'un baiser, gente d'âme. J'effleurerai tout ton corps pour faire vibrer ton cœur, gente d'âme. Je me ferai sauvagement sage pour t'étourdir d'amour, gente d'âme. Tiens, revenons au repas de vendredi dernier, vendredi 10 avril. Déjeuner de Lionel, 42. Comme entrée au déjeuner, 42e, c'est nouveau. Je ne me souviens pas que l'on ait déjà eu de la salade de museau de porc à l'oignon rouge. La preuve qu'en cuisine, ça bouge. Bien sûr, puisque nous sommes vendredi, du poisson. Non, j'ai pas dit du poisson, tu déconnes, fais réparer ton sonotone, car vraiment, il déconne, et toi, tu en fais toujours des tonnes. C'est toi le poison, tu m'escagasses. Je suis pas ta bonne, hein, donc je reprends. Tu vois, avec toi, je prends des gants. Toi, sois élégant. T'as vu comme t'es fringué? Fais un effort. Tu me dis que t'as la pêche, mais si t'as la pêche, mets le bas. Ça date de 2004, cette blague. C'est moi qui l'ai inventée. Donc, ah bah tiens, en même temps, en 2004, j'avais inventé celle-là aussi. C'est les deux mêmes copains qui sont en train dans la région de Grenoble ou en Dordogne, de gauler des noix. Et donc, gaule des noix, et puis il y en a un qui arrive et qui dit « Tiens, je t'ai apporté ma gaule. » Et l'autre répond « Bah, ça fera 2 gaules, Charles. » Ah, on fait ce qu'on peut, hein. Donc, du poisson, cher poison. Du filet de coquin, mon coquin, mariné, poilonné au néné et au pied, mariné au jus de betterave. Si ce que je te dis, ça te gave, dégage, car tu m'enquiquines, casse-toi, vaudrait mieux que tu t'ébines. Donc du filet de colin mariné au jus de viande, avec semoule, nous, on en demande. C'est pas tout, mon petit bout. Une embeurrée de choux de Bruxelles de la part du bel Lionel,
comme je l'ai dit tout à l'heure, toujours sans belle. Du fromage dont on connaît toujours pas l'âge, et comme dessert, qui prouve bien que nous ne sommes vraiment absolument pas dans le désert, une coupe de pommes de terre et banane. Tu vois bien que Lionel est loin d'être un âne. Contrairement à toi qui fais toujours trop souvent la gueule, lui, le bel Lionel, a toujours la banane. Comme goûter, la si belle Cathy, Lionel prépare les menus et Cathy de temps en temps vient le remplacer. Donc, comme goûter, la si tant belle Cathy nous a concocté un rouleau à la confiture de fraises. Quant au souper, il consistera en un potage de pommes de terre à l'ail, suivi de quenelle sauce aurore, c'est-à-dire avec de la béchamel et de la tomate. Non, pas des patates, puisqu'il y en a déjà dans le potage. Du fromage, et comme dessert, une crème au café, qui sans aucun doute nous ravira TV. Na, et na. Vous aimez les Beatles? Moi j'aime beaucoup. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to get out and get her. The minute you let her under your skin, then you begin to make it better. And anytime you feel a pain, hey Jude, refrain. Don't carry the world upon your shoulder. J'ai un peu oublié la musique, la mélodie. Un peu tant pis, mais c'est pas bien grave. Farewell, you know that it's a fool who plays it cool by making his world a little colder, etc., etc. Tiens, un truc que j'ai écrit, l'aquarium de Julie. Julie est multitâche. Non, j'ai pas dit que c'était une tâche. Julie officie à l'accueil de Sainte-Marie. Julie est une mare alpine depuis si longtemps, mais si. Julie fait son boulot, son turbin, dans un aquarium, dans une bulle. Julie ne voit le jour qu'après 17 heures. Julie ne voit le jour qu'en week-end. Julie, pour elle, la mauvaise saison, c'est obligatoirement l'hiver. In the town where I was born, lived a man who sailed to sea, and he told us of his life in the land of submarine. So we set out onto the sun, till we found a sea of green, and we lay beneath the waves in our yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. And our friends are all aboard, many more of them live next door, and the band begins to play. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine, and we live a life of ease. Every one of us has all we need, sky of blue and sea of green, in our yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine, qui est devenu, avec les compagnons de la chanson, un sous-marin vert. Ça a traversé la Manche et ça a changé de couleur. Un peu comme comment ça s'appelle, les animaux qui changent de couleur. Oh, ça m'énerve. J'arrive pas à trouver. Pas grave. Mon oncle est mort il y a
3-4 ans. Il a souffert d'un cancer du ventre pendant quelques années. Il était à l'hôpital du Bois de l'Ours à Briançon. C'était pendant le Covid. J'ai obtenu le droit d'y aller. J'ai vu dans sa chambre qu'il lui avait mis la radio Monte Carlo qu'il écoutait quand il était jeune. Mais pour un monsieur de 88 ans passés, Radio Monte Carlo maintenant, c'est pour les jeunes, et ça, avec la pub, c'est plutôt du bruit. Alors moi, j'avais apporté 30 kilos de CD parce que en 2009, je voulais m'inscrire à N'oubliez pas les paroles, et que je connaissais rien à l'informatique et je sais même pas s'il y avait déjà YouTube. Alors je lui ai apporté ça, et comme je sais qu'il aimait Mireille Mathieu, je lui ai fait écouter donc un CD de Mireille Mathieu. Je vous ai dit que je sais pas si je vous l'ai dit, mais j'avais apporté 30 kilos de CD. Donc je lui ai fait écouter Mireille Mathieu, et il a écouté 17 chansons avant de s'endormir, alors que normalement il faisait la sieste. Mon credo de Mireille Mathieu. Oui, je crois qu'une vie ça commence avec un mot d'amour. Oui, je crois que la mienne commence à partir de ce jour. Oui, je crois à tous les mots d'amour que tu inventes pour moi. Oui, je crois tout ce que tu me dis parce que je crois en toi. Aussi vrai qu'avec un peu d'amour on fait tourner la terre. Aussi vrai que tes yeux sont ma seule lumière. Aussi vrai que ma vie tient au fil de nos joies. Oui, je crois que mes jours n'attendaient qu'un mot d'amour de toi. Oui, je crois que tout l'amour du monde est là quand tu es près de moi. J'y crois chaque fois que tu m'ouvres tes bras. Oui, je crois qu'on peut bâtir un monde avec des mots d'amour. Oui, je crois que nous ferons ce monde à nous deux chaque jour. Oui, je crois qu'il nous faudra mêler nos larmes et nos joies. Mais je crois que j'aimerais la vie si je vis avec toi. Aussi vrai qu'avec un peu d'amour on fait tourner la terre. Aussi vrai que tes yeux sont ma seule lumière. Aussi vrai que ma vie tient au fil de nos joies. Ah, j'ai la suite. Oui, je crois que mes jours n'attendaient qu'un mot d'amour de toi. Je crois que tout l'amour du monde est là quand tu es là. Oui, je crois à chaque vérité qui me viendra de toi. Oui, je crois. Une chanson de moi dont j'ai pas écrit la musique, alors je vous la lis comme ça. Si tu voulais m'essayer, je te promets sur ma vie que tu ne serais pas du tout déçu. J'aimerais que tu crois en mon innocence, en ma patience. J'aimerais que tu me connaisses par cœur, mon cœur. Ne t'ai-je pas dit tout ce qu'il y a à savoir sur moi? Si tu voulais m'essayer, je te promets sur ma vie que tu ne serais pas déçu. J'aimerais avec tes petits t'enlever visiter mes si beaux pays. J'aimerais qu'ensemble du monde nous visitions tous les pays. J'aimerais avoir avec toi d'autres enfants. J'aimerais que tous nous gardions toujours nos âmes d'enfants. Si tu voulais m'essayer, je te promets sur ma vie que tu ne serais pas déçu. Cela fera bientôt un mois que je n'ai plus de nouvelles de toi. Cela fait malgré tout bientôt plus d'un mois que je ne pense qu'à toi. Cela fera bientôt un mois que j'espère, rêve de te tenir enfin dans mes bras. Cela fera bientôt un mois que je m'accroche à mon souvenir de toi. Si tu voulais m'essayer, je te promets sur ma vie que tu ne serais pas déçu. Goûte-moi, je suis aussi pur et limpide que l'eau des glaciers. Goûte-moi, je t'assure, ça c'est sûr,
que tu ne le regretteras pas. Goûte-moi, tu vois bien que je ne t'abandonne pas. En nous, je crois. Goûte-moi, ne me laisse pas comme ça. Écris-moi, téléphone-moi. Si tu voulais m'essayer, je te promets sur ma vie que tu ne serais pas du tout déçu. Oh ben, on va dire que cette chanson, on l'a dédiée à Michel. Michel, ma belle, these hours that go together well, my Michel. Michel, ma belle, sont les mots qui vont très bien ensemble. I love you, I love you, I love you. That's all I want to say. Until I found a way, I would say the only words I know that you'll understand. Michel, ma belle, sont les mots qui vont très bien ensemble. I need to, I need to, I need to, I need to make you see what you mean to me. Until I do, I'm hoping you will know what I mean. I love you, I want you, I want you, I want you. I think you know by now. I'll get to you somehow. Until I do, I'm telling you so you'll understand. Michel, ma belle, sont les mots qui vont très bien ensemble. And I will say the only words I know that you understand. Bon, j'espère que ça vous a plu. J'ai passé, grâce à ma maman, qui m'avait déjà permis de partir plusieurs fois en Angleterre, dans la même famille du côté de Londres. Ils sont venus à mon mariage. C'était Diane, qui se faisait appeler Di comme la princesse Diana, et Tony, le mari. Et ils sont venus à mon mariage. Moi, j'ai été les revoir avec ma fille, Blandine Julia, Blandine, qui a habité à Sainte-Blandine. Maintenant, elle est ostéopathe aux Pays-Bas. Heureusement mariée avec John, qui a 2 grands-enfants d'une vingtaine d'années maintenant. Et elle m'a payé un séjour aux États-Unis, ma maman, avec AFS, American Field Service. C'est un organisme qui organise des voyages, des séjours pour les jeunes de 17-18 ans dans une famille et dans une high school. Mais ça peut être dans n'importe quel pays du monde. Et moi, j'avais choisi les États-Unis parce que malgré mes 9 et 5 de moyenne en 6e, je voulais devenir professeur d'anglais. Ce que j'ai réussi à faire, j'étais pas dans les meilleurs, je suis arrivé 617e sur 650 au CAPES, mais j'avais gagné, c'était la première fois que je tentais, j'étais content de moi et ma maman aussi. Et là-bas, je me suis fait pas mal d'amis, et j'ai rencontré notamment une jeune femme, qui s'appelait Jan Rook. J'aimerais bien la retrouver. Elle est née à Hobart, en Tasmanie, et elle a un peu bourlingué avec son mari, elle a eu 2 filles, je crois, et elle a travaillé à Perth, et si jamais vous arrivez à la retrouver, c'est Jan Rook, my friend Jan Rook from Tasmania, Hobart in Tasmania, et c'est ma meilleure amie au monde. Ça fait 20 ans qu'on ne sait pas, qu'on n'a pas de nouvelles l'un de l'autre. Et pour moi, c'est mon pont jeté sur l'eau trouble. Si vous parlez pas anglais, écoutez la chanson traduite de Bridge over Troubled Water, qui chantée par Nana Mouskouri, comme un pont jeté sur l'eau trouble.
Alors en français, ça donne ça. Si tu te sens fatigué, sur le point de pleurer, je peux te sauver, je peux t'aider. Les temps sont durs et les amis sont rares. Comme un pont jeté sur le trou, tu me trouveras. Comme un pont jeté sur le trou, tu me trouveras. Quand tu n'en peux plus, perdu dans la rue et quand la nuit revient, il faut m'appeler. Je peux t'aider. Quand tu ne vois que peine autour de toi, comme un pont jeté sur le trou, tu me trouveras. Comme un pont jeté sur le trou, tu me trouveras. Poursuis ton chemin, rassuré, le temps n'est plus très loin, ton étoile va briller. Elle brille déjà. Si tu veux de moi, je reste près de toi. Comme un pont jeté sur le trouble, tu me trouveras. Comme un pont jeté sur le trouble, tu me troubleras. Excusez-moi, j'ai un peu soif. Ah, ça va mieux. Et en anglais, ça donne ça. Chanté par des célèbres Paul Simon et Art Garfunkel. On a écouté le disque Bridge over Troubled Water. On avait que ce disque, ça passait en boucle depuis notre retour de Saint-Louis, en passant par le Tennessee, pour aller prendre l'avion qui nous ramenait dans nos pays respectifs à New York. Bridge over Troubled Water by Simon Garfunkel. When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I will dry them all. I'm on your side, oh, when times get rough and strangers can be found like a bridge over troubled water. I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down when you're down and out, when you're on the street, when evening falls so hard, I will comfort you, I'll take your part. Oh, when darkness comes and pain is all around, like a bridge over troubled water, I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. Sail on, silver girl, sail on by. Your time has come to shine. Oh, your dreams are on their way. See how they shine. Oh, if you need a friend, I'm sailing right behind, like a bridge over troubled water. I will ease your mind, like a bridge over troubled water. I will ease your mind. Voilà. Alors je m'intéresse beaucoup à la politique. J'ai fait un poème que je vous lirai tout à l'heure sur Macron. Je n'étais pas content de lui, j'ai voté pour lui 2 fois, mais il m'a beaucoup déçu, sur du chapeau pointu, parce qu'il a méprisé les gens les gens modestes, les pauvres. Comme a dit François Hollande, c'est le président des ultra-riches. Mais j'ai voté 2 fois et je trouve qu'en ce moment, il se débrouille plutôt bien en politique étrangère. C'est un très bon diplomate, il a résisté à Trump, qui a trompé le monde, comme j'ai dit dans un de mes poèmes que j'espère retrouver bientôt. Je l'ai écrit en anglais et en français. Alors voilà, comme Jean Ferrat qui a poussé un cri de colère envers ses concitoyens
dans l'Ardèche, parce il y avait 10% qui avaient voté pour Le Pen. Et il était outré, ce Jean Ferrat. D'ailleurs, il n'y a pas que lui, il y a aussi Pierre Perret qui a écrit, qui a fait un disque, un album qui s'intitule La Bête est revenue. Alors moi, j'ai eu le numéro un peu par hasard. Un copain était partisan du Front National. Il téléphonait à Elon Musk, qui lui donnait des problèmes mathématiques à résoudre. Et comme ce jeune était très intelligent, et toujours très intelligent, il résolvait les problèmes tout de suite. Alors moi, j'ai réussi il m'a donné le numéro de téléphone du Rassemblement National, et j'ai dit ce que j'avais écrit, et mon interlocuteur au standard m'a dit que c'était bien. Et depuis, j'ai un peu amélioré mon texte. Alors voilà, ça s'appelle Les Le Pen, ça suffit. Le peuple vous l'a assez dit. Le peuple français ne veut pas de votre xénophobie. Le peuple français est accueillant. Il n'est pas raciste. Le peuple français, Marion, j'ai chassé Jean-Marie de ma ville, Bourgoin-Jallieu, il y a 15-20 ans, en lui chantant 2 couplets de Nuits et brouillards de Jean Ferrat. Nuits et brouillards, Jean Ferrat l'a écrit en pensant surtout à son père qui avait été déporté. Jean Ferrat s'appelle pas Ferrat comme Saint-Jean Cap Ferrat, dont il a pris ce nom. Il s'appelait Tenenbaum. Et donc il a écrit ce texte. Et moi j'ai chanté 2 couplets à Jean-Marie Le Pen qui était venu visiter le musée du textile qui est très beau à Bourgoin-Jallieu. Arrêtez-vous, regardez, visitez le musée du textile, vous trouverez des choses très belles pour ces dames et même pour ces messieurs. Et jetez un coup d'œil à la mairie qui est originale. Une sorte de petit château. Donc voilà, si vous connaissez pas la musique, la chanson Nuit et brouillard, voilà ce que ça donne. J'en ai oublié un peu la fin, mais lui, Jean-Marie Le Pen connaissait la chanson parce que c'était célèbre quand elle était célèbre, quand elle est sortie dans les années 45-50, et les gens dansaient le slow dessus. Regardez le documentaire sur la vie de Jean Ferrat dont j'ai parlé tout à l'heure. Ça donne Nuit et brouillard. Ils étaient 20 et 100, ils étaient des milliers. Nus et maigres, tremblants dans ces vagues tombées, qui déchiraient la nuit de leurs ongles battants. Ils étaient des milliers, ils étaient 20 et 100. Ils se croyaient des hommes, n'étaient plus que des nombres. Depuis longtemps leurs dés avaient été jetés. Dès que la main retombe, il ne reste qu'une ombre. Ils ne devaient jamais plus revoir un été. La fuite monotone et sans hâte du temps. Combien de tours de roue, d'arrêts, de départs, qui n'en finissent pas de distiller l'espoir. Ils s'appelaient Jean-Pierre, Natacha ou Samuel. Certains priaient Jésus, Jéhovah ou Vishnu. Mais ils voulaient simplement ne plus vivre à genoux, etc. Regardez, c'est une très belle chanson. Donc je lui ai chanté 2 couplets, il connaissait la chanson, et il est reparti tout penaud dans sa voiture, accompagné de ses 3 très grands gardes du corps noirs. Il est rentré dans sa Clio, je sais que c'était une Clio blanche, comme j'en ai gardé une pendant une vingtaine d'années. Et je lui ai dit qu'il n'était pas bienvenu dans ma ville et que ce n'était qu'un détail. Souvenez-vous que Jean-Marie Le Pen avait dit que les camps de concentration, c'était un détail de l'histoire. Donc je lui ai dit que ce n'était qu'un détail. Et il est parti penaud et il n'est jamais plus revenu à Bourgoin. Alors les Le Pen, ça suffit. Vous avez des amis compétents, mais avec vous, ils se sont fourvoyés. D'ailleurs, avec Bardella, je dis que si on vote pour Bardella, le bordel est là. Il vote au Parlement européen avec son groupe contre l'aide à l'Ukraine. Moi, je veux pas que Poutine gagne la guerre. Poutine mérite d'être en prison
il a fait comme Hitler. D'abord, Hitler avait fait l'Anschluss avec l'Autriche, puis avait attaqué les Sudètes. Les Européens n'avaient rien fait. Eh ben, regardez ce qu'a fait Poutine. Il a attaqué la Crimée. On lui a tapé un peu sur les doigts, mais il s'en fout. Et après, il a envahi l'Ukraine. C'est un dictateur. Et il est aussi fautif, aussi coupable, aussi responsable qu'Hitler. Bon. Alors, les Le Pen, ça suffit. Vous avez des amis compétents, mais avec vous, ils se sont foyés. Revoyez votre xénophobie, votre racisme. La France est une terre d'accueil, mais comme disait Michel Rocard, on ne peut pas soulager toute la misère du monde. Toutefois, pourtant, cependant, on peut aider le monde à aller mieux, en donnant plus que 0,7 ou 0,07% de notre PIB aux pays d'Afrique et d'ailleurs. Pourquoi ces chiffres? C'est ce que j'ai appris quand je faisais écho en 1977, avant de passer le bac, pas brillamment, mais je l'ai passé, je l'ai réussi du premier coup. Donc en donnant plus que 0,7% de notre PIB aux pays d'Afrique et d'ailleurs, en cessant de financer les guerres, de donner des armes à l'Arabie Saoudite pour ces guerres là-bas, et en accentuant notre aide à l'Ukraine, en exigeant des Israéliens, je suis d'accord pour qu'ils aient un pays, mais là, ce qu'ils font aux Palestiniens, c'est pas correct. C'est pas correct. Ce qu'a fait le Hamas le 7 octobre 2023, c'est horrible. Je suis contre. Mais ce qu'a fait Netanyahou après, en tuant plus de 60 ou 70 000 personnes, ce qu'il continue à faire contre le Liban et non, j'ai le nom sur le bout de la langue, les confrères du Hamas, c'est pas bien. En exigeant donc, je dis, des Israéliens qui libèrent les territoires occupés, des colonies. C'est une aberration, ces termes-là, des territoires occupés, comme chez nous en Europe en 40, des colonies comme jusqu'au XXe siècle. Des Israéliens et des Palestiniens de tous âges fraternisent depuis longtemps. Pour les plus âgés, c'est peut-être parce qu'ils ont perdu chacun ou plusieurs enfants dans cette guerre fratricide et inhumaine. Pour les plus jeunes et même pour tous les citoyens du monde, c'est peut-être tout simplement parce qu'ils n'en peuvent plus de voir toutes ces atrocités. Rendons leur terre aux Palestiniens et le Hamas et le Hezbollah, voilà, c'est ce que c'est, n'auront plus de guerre à mener. Et les Palestiniens accueilleront avec plaisir les Juifs en pèlerinage sur sa terre, 3 fois sainte, mais pour l'instant maudite. Ainsi soit-il, Inch'Allah. En exigeant la condamnation de Poutine et du Premier ministre israélien pour crimes contre l'humanité au tribunal de la Haye, en chassant les talibans qui ne respectent pas les femmes et les oppriment, en chassant les ayatollahs d'Iran qui eux non plus ne respectent pas leur mère, leurs femmes ni leurs filles. C'est ce que vient d'essayer de faire Trump, mais Trump il a déjà trompé le monde en attaquant le Capitole, et sa guerre est illégale contre l'Iran parce qu'il n'a pas demandé au Parlement s'il pouvait la faire. C'est illégal. Donc, en chassant les talibans, les ayatollahs, tous les dictateurs, comme Orban, mais j'espère qu'aujourd'hui, en ce 12 avril 2026, il va perdre les élections au profit, je ne me rappelle plus de son prénom, je crois que c'est Peter Magyar qui veut dire hongrois, un hongrois à la tête des hongrois qui est pour l'Europe, pour avoir comme monnaie l'euro, ce serait très bien. Voilà les Le Pen, pourquoi vous devez changer. Peut-être avez-vous de bonnes idées pour lutter contre la pauvreté, mais cessez votre xénophobie, votre racisme, je vous en prie, ça suffit. On vous l'a assez dit, mal appris. Mais j'allais oublier, vous avez des soutiens de poids avec qui vous êtes
si glorieusement à coquiner. Poutine et Trump, qui pour vous sont encore des modèles. Quant à l'immigration, même Mélodie, c'est ma filleule, même Mélanie, la chef du gouvernement italien, y ouvre les portes à l'immigration. En Italie, comme dans le monde développé, les femmes veulent s'épanouir dans leur vie professionnelle après avoir fait de longues études. Avoir un ou des enfants coûte cher, demande du temps et les aides des États sont dérisoires. Alors elles y renoncent et n'ont même pas le temps de se chercher un compagnon, un conjoint. L'idée d'accueillir des migrants qui sont pleins de bonne volonté fait son chemin. Espérons, prions pour que bientôt toutes les mers du globe, dans toutes les guerres du monde, du globe, on ne voit plus de migrants sur des embarcations de fortune, que ce clown grotesque de Trump mette fin à l'ICE, c'est fait maintenant, que notre terre, qui est un paradis, devienne enfin un paradis pour tous. Je viens récemment de penser à une chose, en réaction à ce que Trump a fait en interdisant l'avortement dans plusieurs États. Si les femmes qui veulent avorter sont en bonne santé, mais qu'elles n'ont pas les moyens de s'occuper d'un enfant, qu'elles en ont trop ou je ne sais trop, au lieu de se faire stériliser comme un chien ou un chat, comme ça arrive, je crois, très souvent dans un article que j'ai lu sur le Nouvel Ordre auquel je suis abonné depuis une bonne trentaine d'années, en Allemagne, beaucoup de femmes se font stériliser. Si elles ont un enfant, il y a beaucoup de couples qui n'arrivent pas à avoir d'enfants, qu'ils soient hétéros, qu'ils soient homosexuels, ou même les femmes seules qui ont recours à la PMA. Au lieu d'avoir 2 parents, ou de ne pas avoir de vie si elles se font avorter ou si elles se font stériliser, l'enfant aura 3, si la femme est seule, parents, voire 4 parents pour les aimer. Est-ce que c'est pas ça une bonne idée? Bon, quelque chose de plus léger, revenons à Simon Garfunkel. Vous connaissez Cecilia? Il dit, Cecilia, tu me brises le cœur, tu mets ma confiance en moi en bas. Cecilia, je suis à tes genoux, je te supplie de rentrer, s'il te plaît, à la maison. Je fais l'amour dans l'après-midi avec Cecilia, dans ma chambre, je vais me laver le visage, et quand je reviens, il y a quelqu'un qui a pris ma place. Et puis après, il dit, joie, elle m'aime encore, elle m'aime à nouveau. Je tombe par terre, et je ris. Cecilia, you're breaking my heart, you're shaking my confidence daily. Wow, Cecilia, I'm down on my knees, I'm begging you please to come home. Making love in the afternoon with Cecilia up in my bedroom. I go out to wash my face. When I come back to bed, someone's taking my place. Pick it up, jubilation, she loves me again. I fall on the floor and I'm laughing. Jubilation, she loves me again. I fall on the floor and I'm laughing. Bon, ça fait 1 heure où je me suis présenté. Ah, vous avez remarqué, j'ai qu'une dent devant, il m'en reste encore 2 molaires. Eh ben, je peux manger de tout. Quand je suis arrivé à l'hôpital, ces imbéciles m'ont dit, je leur ai dit que je mangeais de la pizza, eh ben ils m'ont mis en haché. Alors que quand j'ai changé d'unité, ils m'ont tout de suite mis en normal. Ah, j'ai un ami ambulancier, il s'appelle Chico. Et vous savez comment il m'appelle, moi? Non, c'est moi qui m'appelle. Lui, il s'appelle Choco, et moi, il m'appelle Chico. On rigole. Il m'a fait découvrir Jules. Alors Jules, je le présente
je le chante à mes amis résidents de la maison de retraite où je suis, à l'Escarène. Je leur chante, mais je mets une autre mélodie. Parce que le rap, moi-même, j'y comprends rien. MC Solar, quelques autres, j'arrive à comprendre les paroles, mais c'est toujours boum, boum, boum. Alors je chante avec une autre mélodie. Et la dernière fois que je l'ai fait avec mes amis résidents, ça leur a plu. Bon, voilà, vous voyez que j'écoute un peu tout. J'aime beaucoup Les yeux de la maman, Ebam, Zaz. Je suis pas bloqué, je suis très éclectique en ce qui concerne mes goûts, et je vous ferai regarder ce que ça veut dire un acrostiche. La prochaine fois, je vous ferai mon acrostiche. Gérard Noël Guigues. Guigues, comme ma maman Julienne, Joséphine Andrea, un imbécile, quand elle est née à l'état civil, a dit il y a trop de Joséphine dans le village, on va l'appeler Julienne. Mais les parents de ma maman, les Péléon et Mémé Anna que j'ai pas connus, l'appelaient Fifi, comme Joséphine. Et tout le monde dans le village, tout le monde dans la vallée, appelle ma maman Fifi. Et quand on va très rarement là-haut, les gens qui la connaissent l'appellent Fifi. Il est con, des fois, l'administration. Vous êtes bien d'accord, hein? Je suis d'accord avec Borloo, il faut simplifier l'administration européenne. Et puis l'administration française. Bon, sur ce, comme j'ai découvert, je vous embrasse. Au revoir, à bientôt. Et je vous expliquerai pourquoi je vous appelle mes sardines, et mes spectateurs j'appelle mes sardines. Je vais vous le dire maintenant, je vous appelle mes sardines, parce que je vous mets en boîte.